Онтон оҕо өҥү-дьүһүнү дьүөрэлээн, тулалыыр эйгэтигэр сыһыанын уруһуйтаан дьүһүйэргэ уһуйар уонна уруһуйдьут оҕолору араас проекка үлэлэтэр учуутал Тааттатааҕы лиссиэйгэ үлэлиир. Мария Константиновналыын уонна кини үөрэнээччилэрин кытта биһиги устар бөлөхпүт баран билистэ, ол туһунан көрүөҕүҥ. Уруһуйдуур дьоҕурдаах, дьүһүйэр харахтаах Айсен Бережнов саҥа бырайыагын торумунан саха остуоруйаларын дьоруойдарын сыахай курдук оҥорон, өссө илиилэрин, атахтарын хамсыыр гына ситэрэн биэрэн ааҕыыларга хайҕаммыт. Кумааҕы куукулаларын хамсатан мультикка түһэрэр баҕалаах уол бу үлэтин өссө кэҥэтэн атыыга эмиэ таһаардарбын диир. Таал-таал эмээхсин, биэс ынахтаах бэбиэркэ эмээхсин, Дьол чорооно диэн остуоруйалары ааҕан оҥорбутум. Бу уобарастартан барыта отуттан тахса уобарастары дьоруойдарын толкуйдаабытым. Ыарахан остуоруйаларым остуоруйам буллаҕына таал-таал эмээхсин этэ. Элбэх уобарастарын толкуйдаан, элбэхтэ уруйдаан, биир уобарас элбэхтэ уруйдаан, биир эрэ уобараһын талан оҥорбутум. Онтон хаама сөбүлүүрүм буллаҕына дьол чорооно. Тойоха ол дьол чорооно сөп остуоруйата интириэһинэй, үчүгэй. Онно онно оҥорорго да үчүгэй. Продукция быһыытынан атылыахпытын баҕарабыт. Өссө кэҥэтэн диэн мультиктары оҥорон өссө сказканы баар угуохпут. Таатта саарыннарын мэтириэттэринэн тус быыстапкатын бэлэмнии сылдьар Сайнаара Масоркина бу ымпыктаах-чымпыктаах үлэтин икки ый кэриҥэ уруһуйдаабыт. Динозавр тириитин бөлтөркөйүн киһи илиитин иминэн субу тутан ылыах курдук илэ-бааччы айыллыбыт үлэ өр сыныйа одуулатар күүстээх. Сайнаара чуумпуга, ырааска уруһуйдуубун диэн санаатын үллэстэр. Мин дьиэ уруйдуубун чуумпу обстановкаҕа уонна ыраас буоллаҕына дьиэм. Эссэниэ. Ыһыллаҕас дьаҕа кыайан уруйдаабат. Ээ, барытын хомуйа-хомуйа мэлдьэҕин. Оттон түүн кэлэр да эйиэхэ иэйииҥ эбэтэр киэһэ, күнүс, өрөбүллэргэ Киэһэ кэлэр миэхэ. Мин бастаан аҕабын уруйдаабытым хотойу кытта. Баяна диэн темаҕа той тэрги мин хотой, той тэрги мин кинини хотойу кытта бэйэм майгыннатабын. Сытыы харахтаах, булчут иин диэн. Онтон кэнники мин ийэбин уонна бииргэ төрөөбүт балтыбын уруйдаабытым. Уруһуйдьут оҕолор биир сонун толкуйдарын олоххо киллэрэн саха худуоһунньуктара күн дьөһөгөй оҕотун сылгыны дьүһүйбүт барыта түөрданча үлэни булан тэтэрээт альбом таһын киэргэппиттэр. Үлэ уонна худуоһунньук туһунан хос быһаарыылаан киллэрбиттэр. У нас есть еще есть достижения. В Республиканской НПК «Шаг в будущее» дипломаты третьей степени, во Всероссийской НПК «Мандара Ус Ағалара» дипломаты первой степени, во Всероссийских дистанционных чтениях имени Вернадского город Москва дипломаты первой степени. Араас таһымнаах уруһуй куонкурустарыгар кыайыылаах оҕолор уруһуйдарын быыстапкатыгар Марк Луковцев икки үлэтэ баар. Бэйэтэ кэпсииринэн аҕатын удьуордаан уруһуйдуур уол ордук айылҕаны дьүһүйэрин ордорор, итиэннэ киэһэ чуумпуга үлэлиирэ быдан иэйиилээхтик тахсар эбит. Прототипым мин бэйэм буолабын. Убайбыныын оттоон баран аһыы олоробут. Кэннибитигэр бугул бөҕөтө көстөр. Ону сайын төһө куйаас буоларын мин кытархай сырдык кырааскалары тутта сатаабытым. Онно аттыбытыгар биһиги тыраахтарбыт турар. Конкурска кыттабын диэн уруйдаан хаҕалаабытым, оннук санаалаах этим. Онно дойдубут икки тугун көрдөрдүм кэбин. Былыргыны уонна аныгыны. Уонна икки ардынан хибээстиир тугунан дьарыгынан Өлүөнэ өрүс нөҥүө муостан турар. Оттон Мария Константиновна уруогун хаҕалыан иннинэ наар тематын үчүгэйдик кэпсиир. Хас биирдии оҕо кылааска олох өйдөөтүн гына. Уонна ол кэнниттэн дьэ бэйэбит уруйдаан хаҕалыыбыт. Ону кини оробуччук ити үчүгэйдик эппититтэн төбөбүтүгэр бэйэбит Анаабыт үчүгэйдик олох туох диэххэ оҥоһуллар. Чахчы учууталлара Мария Константиновна хоп-холку бэйэтинэн киһи айар уххаҥҥа умсан хаалар кэрэ эйгэни тэрийэринэн, баҕалаах дьоҕурдаах оҕону таба көрөн үлэлэтэн, өҥ-дьүһүн көмөтүнэн дьүһүйүүгэ умсугуйууну үөскэтэр. Отучча сыл усталаах үлэтигэр уруһуйдуур оҕо толкуйдуур, саҥарар дьоҕура эмиэ сайдарын, кэрэҕэ тардыһыыта улаатарын бэлиэтиир. Дьоҕурдаах оҕо олох ураты буолар. Кини буоллаҕына бэйэтин санаатын ойуунан ордук биэриэн сөп. Онно кини ураты көрүүлээх, олоҕу көрүүтэ боччумнаах буолар. Кэрэни кэхсиир, Өйдөөн көрөр, ол холобур ити куһаҕаны ылыммат, наар уратыны үчүгэйи көрөр диэн өйдүүбүн мин. Хатаан уруйдаабат оҕо диэн суох дии саныыбын сөп. Холобура, кинини кини баҕалаах буоллаҕына, кыһамньылаах буоллаҕына, төһө баҕарар уруйдуур дьоҕурун сайыннарыан сөп. Биһиги Тататаа картиннай галереяны уонна Таатта литературно-краеведческай музейы кытта бииргэ үлэлэһэбит. Ол курдук дьыл кэминэн көрөммүт айылҕаны уруйдуу тахсааччы пленерга быыстапкаларга сылдьабыт, сайынын буллаҕына творческай лааҕыр тэрийэн үлэлэтэбит. Лицей уруһуйдьут оҕолорун соруктара элбэх. Билигин саҥа дьиэлэммит, анаан-минээн туспа хостоммут дьон өссө айыахтара-тутуохтара турдаҕа. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта.